Halo, saya Alfa. Aku baru konten, maaf. Aku lagi main Walking Zombie. Kita nunggu dulu ya, guys. Sedikit lagi. Maaf suara mobil. Lambat. Kan kena napas. Hah? Kalau mah main bola. Mah main bola teh. Hah, enggak. Ayo nama, mak main bola enggak teh. Itu main bola teh enggak tapi kaki sakit. Ini petunjuknya aku udah tahu dari video yang lain, dari Winda. Kita mulai. If you need my help, just say a word. She's infected. We need to kill her immediately. She can turn any time. I know, but we need to save the child. It's her last wish. It's a boy. How should we name him? Kita namain. Salah. Alex. Oke. Oke. And who is his mother? She didn't look well. She disappeared. Watch out. Dimakan ya. Banyak zombie.
kita harus nembak-nembakin. Ya tahu. Aduh. Susah. Oh, kita bawa anaknya guys. Ambil. Telepon. Ambil. Banyak zombinya. Wah. Oi. Udah. Misi. Jalan. Bagus. Baru berapa? 6. Oke. Kita coba sampai 10 aja. 20 tahun kemudian. Frank melindungi hutan mengenai They search for equipment in both cities. Members of the woodlands avoid an idle lifestyle. Elder. They knew very well that staying means dying, or worse, not dying. Rooster. The chosen one. Wih, karakter kita. Kita mabukan. Oke. Kita bangun. Ketua. Oh, Christmas. Berbicara. Yalah. Kita jalankan dulu. Wow, pilih parkir, buka dashboard, dan skop dasar. Pilih yang Bisa apa dong di situ? ya. Pilih panci aja. Nih, Panci. Di Christmas. Pakai.
kekuatan 21. Udah Christmas aja. Padahal belum. Kita pakai senjata. Risiko. Misi selesai. 2 misi aja ya. Lama wih, pohonnya apa nih? Itu oh iya, lupa aku udah besar. Oke ya. Masuk. Lanjutkan banyak zombie. Kita pakai pati. Mati. Perbaiki. Kamu sendiri ya. Pakai senjata. Nah, bersahabat. Kayak ada zombie sampah. Nih, bukan? Ada zombie sampah. Nah, pentung, aduh gak kena. Jadi pentung, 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 pentung. Sini. Oh enggak. Masuk. Dulu aku main gak Christmas kayak gini. Udah Christmas aja. Ya ada pedagang. Kamu jual lahan.
kalian mendingan senjata apa? Wis, astagfirullah. Beliin. Terus sama pelindung. Ini ada. Nyelesain mesin si Boris aja. Sabar. No. Pakai 21. Waduh. Wih, tahu banget lu. Nanti dijaga pas. Oke. Gila. Iklan gua lewat. Promo produk kecantikan dan masih banyak lagi. Wah. Tidak maaf guys, sorry enggak ke itu ya. Sorry pokoknya. Apa lagi? Belanja sekarang. Yes. Susah. Dan menyebalkan. Wis level 2 bensin 15. Nah, gua selesain. Buah. Musiknya serem gak sih? Jadi buat kita tegang gitu. Wih. Wis. Putar.
di situ. Halo, iklan kelewati. Udah. Mari. Masukkan kulit rumput perak, masukkan emas. Bleh. Aku Boris tuh. Oke. Kamu beli telur. Kalian. Masih ada satu lagi. Aduh, iklan kelewati. Sudah. Tapi gua wih, banyak. Fokus itu. Apa gua tekan lo? Ke ruang bawah tanah. Wih. Wah, ini. Oh, pencet ini. Nah, aduh. Nah. Wih, dikit banget itu. Apa sih? Apa kena aja? Dan enak. No. Ambil. Kenapa? Yes. Kembali ke kos. Gua ngerasa tegang gitu. Coba untuk memancing zombie ke tongnya yang bisa meledak mudah. Wis, ini video pertama gua ya guys. Tolong subscribe dan like. Like aja kalau bisa subscribe. Iklan lewati. Nah, Boris. Aduh, repot. Misi Boris sudah naik level aja. Ntar dulu ya guys. Lumayan. Main daily.
kayaknya ntar dah. Apa ini? Kayaknya berbicara 30 udah. Taruh melihat keterampilan mengamuk. Gimana ya? Ini ada guys. Sudah. Oke, sekian dulu untuk game ini. Sampai jumpa di part 2. Bye. Assalamualaikum.